Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin lemkit uve. Tuni in Nebuchadnezzar lengpa in sana milim lentah khat agamsung mite in ahou diuva asem thusim ana sei u hite. Babylon lengpa Nebuchadnezzar in sana milim lentah khat asemin, hichu Dura phaicham a atungin ahi. Hiche milim chu agamsung mite in ahou uva, a-angsunga bohkhup cheh din thu apen, koitobang hiche milim angsunga chu bohkhup lou um ahile, ama chu meikong deu jeju lah a lelut dingin thu apen ahi. Hitichun Babylon gamsunga mipi ho Dura phaicham a chun ahung kikhom uvin, saki le baja tumging thei ahung kimut phatnin mipi ho jouse chu abonchauvin Nebuchadnezzar lengpa in asem sana milim masanga chun abohkhup cheh tauvin ahi. Hiche a chun Shadrach, Meshach le Abednego in vang sana milim masanga chun abohkhup pouvin, chule chibai jong aboh pouve ti hi mipi hon amu phat uvin lengpa koma ache uvin, Vo lengpa, Babylon gamsung vaipo a dinga nakoi Shadrach, Meshach chule Abednego in nathusei apalkeh uvin, namilim sem masanga bohkhup ding ago pouvin, chule chibai boh ding jong ago pouve tin agahese tauvin ahi. Hichun lengpa in agana ganga mi thum ho chu ahin kai diuvin thu apen, ahin kailut phat uvin, lengpa in, Ibola nangho in kathupeh napalkeh uva, hiche milim angsunga khu bohkhup a chibai boh lou nahi uvam? Tua hi hiche milim angsunga khu chibai naboh uva nabohkhup diuva thu kapeh nahi uve. Ijemtia nabol lou ngeingei uleh, apetpetna meikong deu jeju sunga nakilelut diu ahi tin aseije. Hichun Shadrach, Meshach chule Abednego in lengpa chu adonbut uvin, Vo lengpa, kahou u Pathen in nalunghanna a kon le hiche meikong deu jeju lah a kona khu eihuhdoh diu ahi. Ijemtin ka Pathen u chun hiche meikong deu jeju lah a konin eihuhdoh hih jeng jongleu, na Pathen limsem thu khu chibai jong kaboh lou diu, chutengle a-angsunga jong kabohkhup lou diu ahi tin asei tauvin ahi. Hiche phat chun Nebuchadnezzar lengpa jong alunghang behseh jengin, asepaite le asohte koma meikong chu masanga sanga ajat sagi a koube dingin ati diuvin aseitan ahile, amahon jong hitichun abol uvin, hichun Shadrach, Meshach chule Abednego chu akan uvin, meikong lah chun alehlut tauvin ahile, meikong chu ahu ahat behseh jeng jeh in, hiche mi thum ho lehlut ho jong chu meijin aleu gop jeng uvin ahi. Hichun Nebuchadnezzar lengpa in asoh ho koma chun aseijin, Ipi atile meikong lah a khu mi li kimu ahitam? Amaho khu la mei lah a um abang pouvin, chutengle amaho lah a mi li channa pa khu mihem toh abang pon, Pathen chate abange tin adongtan ahile, asohte chun, Lengpa, ahinaije, mi thum ho chu ikan uva ilelut u ahinai, tin aseipeh tauve. Hichun lengpa in, Ahile iti dana meikong lah a khu mi li noptah a vahlele uva, amaho khu meikong in jong akah thei lou ham tin alungdong lheh jeng tan ahi. Hiche phat chun Babylon lengpa Nebuchadnezzar chu meilhum deu jeju kotpi phung lama chun alhai touvin, Vo Shadrach, Meshach, Abednego, Pathen chungnungpen lhacha ho, hungdoh loijun tin asamtan ahile, amaho jong chu meikong lah a konin ahungdoh tauvin ahi. Hichun vaihom thunei ho le miching mithemte, lamkai ho, vaipo ho, chule lengpa thum uma pang ho le adangdang ho ahung kikhom uvin, meikong in Shadrach, Meshach chule Abednego chu a imacha jong akah lou chu ave uvin alungdong lheh jeng uvin ahi. Hichun lengpan mipite jouse thu apen, koitobang nam hihen, koitobang chilhah hijongle, ipi pao tho hen, ipi nam mi hijongle, Shadrach, Meshach chule Abednego Pathen nahsah mo a bol jouse chu kimoh vet lou ding, ama chu kithat ding, chutengle a in alo abonchan keiya kihallhah peh a kisumang ding ahi, tin lengpa in mipi ho jouse koma chun thuphon anei tan ahi. Chuin lengpan Shadrach, Meshach chule Abednego chu apanmun u jong akalsah in, Babylon gamsunga vaipo ho lah in jong amaho thum jong chu apansah tan ahi.